Karibu sana somo rubirito Embaka na nana yabaire gekigetambe tutanya gukwana na sengencho yeti sababu au nabo igo ensengi banja itera mangana mange no burwere bwa corona so ebinte binge bigatenena lakini no mugoko ne gusanga muna ekitukirigali rero ndaite tukwanire igoro yengana ya amatango maitaro naro sana gusi tora baili abasani yamate chi family cheito kwanyoranga ntubwate amakong na ando bokongu okubwa beire igotogo chamo twasanga egentege kong ekinta getenkunere mono rero ekemo amangana yendagire samatanga omaite kale amatanga nigarenge gesangio geteiga musio kiombe getabu giekenyoro nkiarengo egetabu keria igo bare college yani kokora buna Colchester kurika kere nyumba kere umuchi go bwana takorete gento gete umuchi oyoreta obosie echingeni bare toroko na ndabangina bagenda roche koreta amachi nabagaka bakora kibagesa so amatanga aya igo yani igo yarenge collective responsibility lakini buna chinga kichikagenda ega ikabone ikabanga egetabu giekenyoro go bakurwebesa mwetene nchara nere gachigacha gusieme chando nemengo konya muntu tabwatu no gusia kuruga mwaye aya gucha kurusi ubwako ira matanga so bagacha bakabekanga igokorikese getabu ebese lyokorwa egera no naye bokonko borakonyore abantu bache bakora kibarwe lakini bona abantu squeeze kuba manyetenga ntori ko ira bosi matanga ntori ko korage ntugetu bintu abantu mwamenya gocha matanga mwacha go demand ndagira yani abantu mugocha matanga mutagete mocha matanga moche koragira ayani gutagete toiche onyore ndagirorie gumutagete munywe chae gumutagete mwegoki amatanga manya gusitwa beka matanga chi wiki ibere abantu batagete bacha matanga kera lituko baragire gakinga yendagire ye kurugaki emechiende kwanyora ebe bwatana no bokongu bwe sanduki babwato bokongu korano ne chianga chia maremu nonye no kubanga matanga uchenerali abantu babwato bokongu yani mwamanya gocha matanga mutagete kuragira ayu okay aya karati kaba namangana iyo kuragira abantu bande mutagete gocha matanga mumanya gukose commotion left right center abantu mbakwerere ga matanga abantu mbire rubale yani aya kwamanya gocha oriete kigara kiao watindire se kwarenge usenga hii wacha yani kwamanya kweburuga matanga ubande kweburuga okora mana no mukungu musacho yakweto okorira yani kwarama abantu kweburuga tubwati masikani abakono obare ga chikorera no chire ga bageni barwese abantu bakora chigasi no bari yani kwamanya kweburuga matanga kwareto bosoko shiwani abantu baito mumanyete nga matanga yani nasigeta abantu tubonde kwebuguri na masikani amanene aya karati gire kibono gusi maremu nkogerware yanga kobekeru ngogerware sanduki ama uga nkogorware ebinte bigatu mepango ya matanga chitenti ngobe kuchire birogo yani abantu bamanya ko iwenda mwamu abantu bayiwete ndamwamu literally ndamwamu yani mwaro che yanga bekiri yani mukungu oli gabekire yanga yani moko iwere ndamwamu pake yanga ya maremu endamwamu nye suti abekire suti etayeri mwaro che bunabekire tayeri yani ngabekire mbake bikoroto yani oko iwera baka maremu endamwamu bunasokire chianga chigali chiacho muchiareta abantu iwerete endamwamu abantu bana babanga matanga abo yani muigwete endamwamu ngagina mainda nyingi toko yani some funny characters chiachire esa matanga abantu babwate Chimbwa chimbe etabiembe esa matanga omukungu musacho yakule esa matanga aga no mutagete ko muura mali nga chigali echone chamo murominto ebinde byakwerorera chibese cho oschui kiangwe ndagera gekore tuchikamati no mure mwasangereria ebinto byaletu mwa murumino omugaka gakwete mukaye no ari moyo amabera bageni bakoreta mwasangereria mwira mwanyoko nyebinte ebibwana takoiru mwa mamarugoro chingeni echo chiru mwa mamarugoro emegati eyuru mwa mamarugoro kire gento keru mwa mamarugoro biru mwanyoko omukungu nyano musacho yakwete karega abana bayembaro babonete kuragira ngaimoko ire binto kakiesa matanga gusi Chimbwa chiachire chimbe esa matanga otagetoye guri kondo kwane ochake go kwana igoro y'abantu bakonywa maru nyarebe gakonyuna ara maru amoito otageto ochaka gutangasa ebinto go kwana bira necessary iga matanga abantu nkorera bare igotagete gototebiani ebinto geta abantu bagotegerera bakuminga ki ayu okay
iga esa amatanga no utaite kurangeria abana bao basomete bakaenda chinse chesiko utaite kurangeria omongino obu nabegete kare smart iga esa amatanga iga esa amatanga no utagete gochaka bono kweoroki bunoro omunda buo yani surely abanto ntobwende tutware enkoro ya mwanya bantu esa amatanga tari ase okwenda kweoroki nechimbubu necho gochaya abantu okwane bintu bitaiyo odimandie ndagira gari esa amatanga no otindete ore careless igari esa amatanga ore unreasonable ore unruly yani tubwati ore inhuman esa amatanga esa abantu bakorera aba gusibaito nje natari gusia amatanga narorira amang'ana rero gontaite kubatebiga gaki tiga tutware enkoro ya mwanya bantu esa amatanga ari gaki twechoke abaiga bakwereire mbirero bare tutare na barabwisa bari iyobororo tobakonya tobasiregere na intwekero egende kira tobere na intonyoro muntu gotokonya nayo korwa Embaka nana.